Phung kaham, jotono tei khulumkha, ang Bishnu Jamatia. Tini video ma tongmani khe omo hai se, belaino dukhojonok, belaino kha sakha, mane belaino dukho nangkha. Chini Hyderabad state o samung tangna hinwi phailaimani kaisa family, para hinkhe Bisramganj ni, chini elaka o ni kwlaio. Thwinaini chwraini mung hinkhe Yash Debbarma, buphani mung Rajiv Debbarma, bumani mung Mitu Debbarma. Belaini khasa singsa khaiwi 3 bosorni chwrai tini o Hyderabad Telangana state o langma ariwi thangkha. Thangnai 2 din, 2-3 din wngwi thangkha. Belaino khasama singsa, ang kisa misa norokno boni photo rok phunuk siwano. Khasawi no video ma phaikha tini. Hwnkhe bwskang phainai Friday ni salo, hai khe ba Sukobar ni salo, o chwraini mungtwi, borok je sukmani ba o chwraini mungtwi kaisa panda khaijaknai. Hwnkhe buma bupha songni uansukmung. Hwnkhe chini TTGS ni hoite hai khe ba chini Tiprasa Thansa Hyderabad ni hoite je mansak chwng chubalainai hinwi tini borok rok bai discussion khailai tongo. Boni family bo je sukmani phano chwng Tripura haste o tongmaya phano Hyderabad haste o tonglaiwi chwng nana rokom khaiwi samung khai tongmani. Hwnkhe tini o chwrai langma ariwi thangkha. Bahai khe langma arikha hwnkhe chwng kisa khnamani hwnkhe omo hai. Boni sago kisa kirimani bo tongo hinwi khnakha. Hwnkhe tei boni fever ba bo lumani belaino overload wngkha. Mane luma overload wngwi boni mind rok belaino samung tangliya, omo hai khe khnamani bisingtwi belaino dukho nangkha. 3 bosorni chwrai Yash Debbarma belaino khasama singsa tini o naithok wngkha, thangkha. Ani bari kisisa norokno phunuknai hinwi khasama bai o video ma khaimani. Phainai bwskango chwng Sukubaro thangwi tei waisa haino hai video phunuk norokno chwng thangnai borokni o pandani dino, buma bupha je panda khainai Sukubar, bwskangni Sukubaro. Hwnkhe o panda o thangwi manjaknai chwng chini Tiprasa Thansa Hyderabad ni wngwi je mansak ba o chwraini phola kwtharno kaham kwrwng khe phano saka o ma tongo khe hwnwi surina bagwi chengtongnai. Hambai aswkno, hwnkhe tei kisa kok sana muchungo. Borok Hyderabad o group tongo rok puila salai manlaiya. Chini group to 2 year 6 month running cholai tongo. Hwnkhe aboni bisingo ang jotono koinai chini Hyderabad state o tongnai takhuk tei bukhuk song chini Tiprasa rokno chaitokdi chini group bai kwrwngnani bagwi. Hwnkhe o video rogo norok number rok rwui, number rok manai group o kwrwngnani bagwi. Hai khe ba chwng ang link rok rio chini Tiprasa Thansa Hyderabad NGO team ni link rok rwnai. Norok oro phano video ni through khe thangwi je Hyderabad state o tongnai chini Tiprasa rok join wngwi mano. Anytime o problem wngkha hwnkhe chwngno contact khai mano. Chwng je mansak chwng solve khainai hinwi chaitok laijak chini team rok bai. Hwnkhe tei kwbang kok salailiya. Hambai jotono tei waisa hai hai khulumbai ani o video no.